Find God. Find all that is good. Thola yati uNkulunkulu utakuthola konke lokuhle. Emahubo 34 verse 10 uthini? Ngisho nemabhongwane emabhubesi ayeswela lambe kodvwa labo labafuna Simakadze bangeke beswele lutho loluhle. Labo labanjani? Labo labanjani bazalwane? Ngitawutshela umuntu lamuhla lotawufuna Simakadze. Ngithi kumnandzi sasusa neminyaka 2026 ngithi ngeke ukweswele lokuhle. Wabeka kufuna Simakadze embili kulomnyaka. Kuthi nje angisesiye lolo fungako ngithi mncwi ngiphambanise. Kepha ngikunika siciniseko. Oh hallelujah, thank you Jesus. Lokuhle ngeke ukweswele. Ngeke ukweswele. La kuJakobe 1 verse number 17. Tonke tipho letinhle naletiphelele tivela ngetulu. Tonke tipho letinjani? Praise God, ativeli kunasiya sihlobo nasiya. Ngoba letinye tihlobo kumbe bangani abakufuneli lokuhle. Kepha tivela kuSimakadze. Amen. Tivela kuSimakadze. Nalabe bangathi bagadzile kuthi akukho lokuhle lokutakuvelela. Wafuna Simakadze. Bayawusala bakhuluma bodvwa njenga goalkeeper ligoli selingenile. Kuthi njengaloku kulomnyaka besicabanga besiplana besingakamgadzi la bayawukhandza ukuthi ligoli lalokuhle selingenile. Oh hallelujah, thank you Jesus. Hallelujah. Kuyabonelelwa, kuyabonelelwa entabeni. Entabeni kaSomandla kuyabonelelwa. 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 Entabeni kaSomandla kuyabonelelwa. Amen. NgesiJakobe nangale sihlabelelo kusho ukuthi konke lokuhle kuvela kuNkulunkulu. Konke lokutawubonakala kukuhle makungaveli kuNkulunkulu noma bathi labanye kuhle akusikuhle. Ngoba umthombo walokuhle munye kuphela. Kwaba kuhle kuyabe kuvele uNkulunkulu. Kepha wathuke uthola intfo lenhle ungayitholi kuNkulunkulu noma ungayitholi ngaNkulunkulu. Kusho ukuthi noma ine label yekuthi yinhle ayisiyinhle. It is made in Cedzela. Angasho. Noma ingabhalwa ukuthi genuine, but if it is made, it's not genuine. Angasho ukuthi kuphi. Maning ema labels etintfo letibukeka titinhle kulomhlaba. Akhona emagolide, ngibasukumisile labanye ekuseni. Mangabe usukumile ekuseni, ningambuki umuntu lomusha longeka asukume nyalo, bese uthi uhletileni loyo. So bakhona bebakhona ekuseni, but mangabe uyafuna kusukuma futhi enko ayi awukalele. Ngicela bonke labahle bese nemfundisi Shabangu athi bantu labahle ngemagolide. Ngicela wonke emagolide asukume. Wonke umuntu lomusha. Ningabe nithi ucala kuphi umuntu lomusha ugcina kuphi? Wonke lo latiko uthi ngimusha mina. That's fine. Perfect, wonderful. Woo! Woo! Can we give him a clap of hands? Nangwe emagolide ase KAC. Nisemile nebangani bami. Nani ningemagolide ba Sunday school. Lo mhlaba ke bantu labasha uthi sex is good. But if the sex is not under God's prescription within marriage, noma umhlaba ungathi it is good, it's not good for you. Learn to say it is good because God says it is good. Ensimini yase-Eden, Sathane uthatha Adam na Eva uthi bukani leselo sihle. Uyasithatha Eva uthi awu asidle, uhlephulela husband wakhe. Bathi kumnanzi, but down the line bathi khanza sebangcunu. Why? Because yonke into le good, lo good mangachamuki kuNkulunkulu, it is not good. May God keep you, and may you always keep in your mind, noma ngabe labanye bathi it is good, but because your God is not saying it is good, therefore it is not good for you. And may you enjoy the good that God has for you as a young person, because there's much good for you ebusheni. Azathi lo munye ahlabelela yeka buhle bekumate ebusheni bami. May you find the goodness of God in your life as a single, as a young person, and may God be glorified. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You too. You too. Netishumi timnandzi mawudidla, kepha ngoba uthi teNkulunkulu tishumi takhe ngeke tikuphathe kahle. Ngingayithenga lesudu ngetishumi bangibongelele labanye bathi iekabo uyithathe pho umfundisi. As long ngikhokhe ngemali yaNkulunkulu noma ngetishumi taNkulunkulu, uNkulunkulu uthi ngiwekulilelo. Everything that will taste good, if God has not said it is good, it is poisonous to you. It is poisonous to you. Set your path straight. Umnyaka usesuka, tibeke esitaladini sekuthi impela lokuhle nemusa lokuhle ngidakukhanza phambili, kanti lokuhle kuyangiqosha ngemuva, ngenxa yekuthi ngifune uNkulunkulu. Ngoba ngafuna uNkulunkulu, ngidawuthola lokuhle loku kuNkulunkulu. Ngidawuthola lokuhle loku kuNkulunkulu. Kule kulesahluko lesi semahubo uthi ngitaw ngesingisi uthi I will praise the Lord at all times. Ngikhumbula lokho akatheni bese sibhale emapheshana angathi dokotela baziya kuthi wanini wena wakatheni noma wanyana lo wakatheni ya mlangeni lo wakatheni besibhala besibhale emapheshana unike MC uthi may I praise the Lord. Awunakwaya wedvana mawufika lapho ufaka bani ethunini. Bengimangala kucala ukuthi ufaka bani ethunini, nyalo sengiyathi ukuthi ufaka bani, ngoba uthi lohlabelelako mbonge uJehova mphefumulo wami nako konke lokuphakathi kwami. So mangithi ngifaka konke lokuphakathi kwami ethunini, ngithi bambani ithuni sesitawuhlabela nyalo. Yeah. Thank you Jesus. Uthi ke lo mhlabeleli, I will bless the Lord. Kusho ukuthi timo atingendi ngimthumise noma ngingamthumisi, kepha mina ngincumile kuthi ngitamthumisa. Ngincumile timo tikhona, ipraise team ngisho ingekho, mina nako konke lokuphakathi kwami sitamdumisa uNkulunkulu. I will bless the Lord. Sewuthi ke at all times, at all times. Ngicela ete ke ngibani lo ngathanza lapha, ngicela ete ngaphambili nana nana iCoca-Cola nayi ukhona ke lo satawusukuma ngoba sengithene Coca-Cola. Ngicela abantu abangithuma bowukhona ekuseni ubonile sikwentekani mina mani. Ngicela abantu abangithu ngazo zonke izinsuku. Yebo zonke izinsuku ngiyalibonga ngizolibonga Nkosi yami elakho igama. Yes, I will bless the Lord at all times. Ngato tonke tikhatsi, ngato tonke tikhatsi. Ngizama kufundza lwimi lwasezulwini, akusiso seHebheru, akusiso siGreek, kepha ngilolu lwimi loluthi I shall not want, angiyukweswela. Uye bazalwane, lulwimi lwasezulwini lolo, lulwimi lwasezulwini ngilolo luthi noma ilanga ngingaliboni, kepha ukhona lokhanyisa ngisho ilanga lingakhanyisi. Lolwimi lwasezulwini luthi lele ngiva ngathi ngiyakwesaba, ngilolo kungesaba kakhulu. Makukhona le ngiva ngathi ngiyakwesaba, ngilolo kungesaba mbamba. Yeah, mangabe ngiyesaba kushayeka, ngifuna kuya kuko ngithi sengikhona, ngoba ngiyathi zilele ngikwesabako kuyangesaba. The more ngisondzela kuko nako kuyabona ukuthi hayi utambamba lo muntu. Eh kufa ngisho kufa kuyangesaba. Ngisho kufa kuyangesaba. Mangabe kugula ngiyeva kuyanginyonyobela. Ngilale phasi umtimba wanyakati ngikutshele sengikhona. Wena utangimikisa la utawumikisa umtimba wami la mhlabathini. Mina ngitabe sengi above you. Inja yaphiwa ngumdali ukuthi kwesabe. Kepha wayesaba inawe. Iyasonzela. Konke lokwesabako kuyakwesaba. Uyesaba kulala ebusuku. Lobusuku buyakwesaba. Njalo uma usonzela ebusuku kanti bewukwesaba kulala lamuhla hamba uthi sengikhona. Sengikhona. Khona lo yobhala i-exam noma i-interview. Njalo mase uyawubhala i-exam kuthi ngci kwesaba. Lamuhla yati ukuthi lokwesaba lokukuphatha uma uya ku-interview uma uya ku-exam ngilokuthi le exam iyakwesaba. Yesaba wena. Ithi nakasakhona. Entabeni kaJehova kuyabonelela. Thanini chubeka phela sobe miseleni abantu umfundisi. Okay, thatha phosas le Coca-Cola. Okuphethe. Awuyishaye nje uthatha isipho. Mnikeni i-microphone. Phosas. Mnike i-microphone. Awu khawula. Injani phosas? Hayi. Ithi tshwa mfundisi. Okay. Asibeke asibeke leti impahla leti beke phasi. No no no, ungabeki. Awente ngathi uyamfuca. Wente ngathi uyamfuca. Baphelele. Shona ngala, shona ngala. Wena asakufuca ukuyisa kuphi eweni? Wow, wow. Awunambithi, awunambithi. Awunambithi iCoca-Cola yakho. Injani iCoca-Cola? Banza mnanzi mfundisi. Noma uchilidwa. Sweet. Asimkhiphe. Phumela ngaphandle asimchilide phuma. Phuma, phuma. Phuma, sakufuna. Phuma, hamba. Hamba, hamba. Hamba. Phuma. Awunambithi. Seyinjani? Ayisole mnanzi mfundisi. Taste and see that the Lord is good. Noma uyacoshwa solo uNkulunkulu umnanzi. Noma awufunwa. Noma ngingamheletela amaphosa ne Coca-Cola yakhe kutawuchubeka kube Coca-Stick. Lele ngikwenta kuye akuguculi le taste lasayitholile. Once waqala sivuvu weva ukuthi bani uyangenyanya bani ungenta nje kuyawube sekulahleke i-taste yaNkulunkulu empilweni. Kuyawube kulahleke i-taste yaNkulunkulu. Ngiko ke lo hlabelelako uthi emlonyeni wami kutawuhlala uthi 10 lo verse 1 eSwatini uthini? Ngato Ngikudumise ngemlomo wami ngingakhawuli. Ngimdumise ngani? Ngingendi njani? Ngingakhawuli. Kusho ukuthi ayihlali khona iCoca-Cola yakho. Akahlala khona uNkulunkulu wakho. Ngoba lendvumiso yaNkulunkulu itawukwenta onke lamanye ema-taste lababako etimo letibabako ngeke evakale lotswayi ngoba unendvumiso yaNkulunkulu emlonyeni wakho ubeke le taste yinye. You have tasted God's goodness empilweni yakho. Le taste le yenta konke lokunye lokufakwako, lokubabako, lokwentekako, yenta ngathi akusekho lokunye, akusekho lophilako, kuphila Kristu kimi. Let the taste of God remain in your taste buds. Buhle baNkulunkulu abuhlale emlonyeni wakho. Thokozani, thokozani. Cedzela phosa iCoca-Cola yakho. Sihlengiwe igazi lakhe, sihlengiwe igazi lakhe, elophela izono zethu, elophela izono zethu, esiphambanweni. Thokozani. Thokozani, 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 sihlengiwe igazi lakhe, sihlengiwe igazi lakhe, elophela izono zethu, elophela izono zethu, esiphambanweni. Ngifuna kugcina ke ngekuthi ngekusitwa uNkulunkulu sitawuchubeka evikini lelitako, kepha senginiketa la siyakhona. Lo uNkulunkulu awumnambithi, ufundza nje emavesi. Davide ubhala lesihlabelelo usemhumeni, in a cave. David makabhala lesihlabelelo uthi, "I will bless the Lord at all times." Ukuna cave ledvutane nedolobha lase Adulam. Kule cave oku isolation, kule cave uyacoshwa, udingelwa njengenyamatane. Mangabe umuntu afuna kufunza ema accounts, you enroll university, college or wherever. Mangabe umuntu afuna kufunza bunjinela, you enroll Scott, Limkokwini or wherever. Mangabe ufuna kufunza umati uNkulunkulu, icollege yakhona, it's Cave College of God, kusemgodzini. Ngesikhathi onke ema taste alokunye lokuhle angekho, ngila ufunza khona ukuthi God is good. You learn to know, because when everybody is not good but God is good. Ngila ufunza khona ukuthi ngesikhathi tonke tintfo tingasitinhle, kepha uNkulunkulu muhle. Angikwati ukiphi cave, angiyati cave lotawungena kuyo kuthi itawuba ngilenjani, kepha kule cave ufunza ukuthi noma ngithe ngiyavuka, I discovered it's a bad day for me, but God is good. uNkulunkulu muhle. Mangabe usesimeni lobona ukuthi hayi cha, akusiso lesikahle uku cave, just to learn to praise God at all times, kuthi indumiso ingaphumi emlonyeni wakho. Ngicela sisukumeni sidocile. Sihlenge. Thokozani, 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 sihlengiwe, sihlengiwe, Jabulani, thokozani, jabulani, sesingabantwana abenkosi, sihlengiwe, sihlengiwe, Sivale emehlo. Babe longcwele, lamuhla kunemadvodzana nemadvodzakati akho. Labanye, Nkosi, bakuyo le cave. Davide beka ku cave of Adullam, kumbe lomunye uku cave yakamanzini in the spirit realm, kumbe lomunye uku cave yasesigombeni, kumbe lomunye uku cave yasenhlango uyavuka, kumbe lomunye uku cave yasembi kwakhe, kumbe lomunye uku cave yasengculwini. You know all the caves la kunabo Davide bakho khona lamuhla, babekwe nguSawula. Sawula lo bekafuna kumbulala Davide. Empeleni bekangafuni kubulala umuntu, bekafuna kubulala the king that was in David. Kepha siyabonga, Nkosi, ukuthi kuleyo cave wahlangana naye. I pray that in your special way lo mntwana akho, Nkosi, kule cave la kuyo aphume ahlangene nawe. Oh, hallelujah, thank you, Jesus. Aphume agcine athi kwangazothi ngingabuyela kulomgodi ngoba ngimkhanze uNkulunkulu amnenge emgodzini. Na Daniela wakhanza uNkulunkulu amnenge emabhubesini, nabo Shedraki bakhanza uNkulunkulu amnenge emlilweni. I pray, Lord, in your own way, lesimo bengete sashintsha, kepha i-taste yakho ayivakali kwedlula kuvakala kwetimo lakudo. Ngicela, Nkosi, aphume anengoma lenye yato ithi To trust in God.